Friðrik Ingi Rúnarsson, verður ég ætla hann að bjá og velkomin svo sem í Siparspjalli en velkomin aftur í slægin, hvernig að vera mættur? Mættur með þjálfara, já, flautin eða bókin eða hvað ég að kalla það? Já, þakkaði fyrir það. Jú, það er bara mjög gaman. Þetta eru þetta stór hluti af mér og hefur alltaf verið, þannig að þetta var alveg skrítið með leið þannig fyrir svona rúmi áru síðan hérna, þetta væri kannski komið gott. Og ef að ég man rétt, ég var nú sá þennan leik í sjónvarpi og minnum nú að hafi jafnvel komið bara tár aðeins, það var engin leikur að neitt í því. Nei. Þú varst bara hættur þá, þetta voru tilfinningar. Já. Þú ert ekki það mikill leikari að þú hefði getið að spila eitthvað með það. Nei. Já, mamma sagði nú alltaf því að ég var lítill að ég ætti að fyrir leiklistaskóla. Ok. En hérna, nei, það voru ósvikna tilfinningar og þetta var náttúrulega mjög skrítið svona að upplifa þetta en mér fannst sko það voru bara ýmsar ástæður fyrir þessu og ég sá bara svona sá þetta ekki alveg ganga kannski þú veist eins og maður vildi og hérna en ég bara kannski taldi þetta bara kannski komið gott að einhverju leiti en ætlaði svona að reyna að koma kannski að þessu með öðrum hætti taka mögulega við hérna yngri landsliðum eða landsliðsverkefnum komað uppbyggingu svona kannski yngri afreksmanna eða eitthvað svoleiðis þannig ég var svo sem ekki alveg og sagði það svo sem þá en sá þetta kannski ekki alveg fyrir en hérna svo hafði ég bara gott að því að vera ári í burtu og ég fann það bara ég var ekki tilbúin að hérna hætta ég fannst ég vera ennþá á þeim stað að ég hefði bara helling að gefa og hérna Já, og auðvitað áttaði með að sjá því að það var kannski, maður hefði bara átt að segja á þessu tífapunkti, maður væri bara farin í frí og sagði bara til, en maður hérna ræður ekki alltaf öllum tilfinningum og öllu í þessu, þannig að hérna. Þú veist bara mættur galva sko. Já, og ef einhverjum hefur sárnað, ég hafi hérna gengið á bak orða minna, þá bara býðist ég afsökur á því. Veitir, þú byrjar að þjálfa 91 eða ekki, þá gerum við Njarvík að Íslandsmeisturum eða ekki? Jú, meisturum að kalla, sko, ég er náttúrulega búin að þjála meisturum að kvenna í nokkur ár. Á undan tíu? Já, þetta er náttúrulega alveg galin saga, sko, ég er ekki nema 18 ára gamall þegar ég tek við meisturum ekki kvenna. Já. 18-19 ára gamall, þetta er náttúrulega galið, sko. Og veitir, hvað ertu gamall? Þú tekur sérst því njárið, þú ætlaðir að vera að spila, hefði það ekki? Jú, ég var... Og hvað átti Rondi að þjálfa það, hvernig var það? Já, hann gerði það, var spilandi þjálfari hérna fyrsta mánuðin og hann var mjög feiminn og ég hafði verið með liðið hérna í einhverja vikur og mánuði sem sagt á hérnum sumarið og hérna var beðin það. Svo bara komu leikmennindi bara máluðið mig og vildu að ég tæki þetta og hérna... Og ég bara lét slæg standa. En betur þú ætlaði samt að vera leikmann þá, voru leikmenn að reyna að íta þér út á sem leikmanni? Eða var það meira að viltu fá því? Já, leikmenn eins og Teitur og Frikki Rak, þeir náttúrulega hérna... Sáu að þú varst engin player eða hvað? Jú, þeir bara sáu að ég væri að fara að taka mínútur að þeim. Það snerist náttúrulega það. Já. Eins og allir vita þá er ég náttúrulega einn af allra bestu skiptum og skotmunum sögunar á Íslandi. Já, það mátt ekki gleyma mér, ég spilaði mig létt í manstu. Sýndi, þú kannski vissir ekkert af því eða eitthvað? Nei, ég vissi ekki af því, sko. Ég sýldi dóldi undir radarinn, sko. En ég á marga bikara heima á skotkeppnum, þannig að það er til sönnunar, en Ekki, þetta viðtala á að snúast um þig sem þjálfara, en öllu, ekki því sem skiptir. Nei, þú ert sá sem að fórst út í þetta að vilja tala um þetta sem, hérna, fyrir leikmann. En það langa, það var ástæðan fyrir ég spurði, hitti Jón Káar um daginn, gerðendar ekki Siparspjallar út af öðru. Sett leikjarskáðan sem ég er að skrifa líka fyrir grinda ekki, tók við alveg hann. Og hann er með talar hvað boltinn er náttúrulega búin að breytast mikið. Því hann er þessi svona bara point guard, svona leikstjórnandi, hann er holdgerfingur leikstjórnandans að mínu mati, koma upp með boltan, kallaði kerfi, blei. Og þú ert að þjálfa þessum tíma líka. Boltinn er búin að breytast mjög mikið eða ekki á undanfarnum árum. Og er Friðrik Ingi Rúnarsson alveg búin að fylgja þeirri þróun? Já, rúmlega það. Og eðlilega margir heldur það þegar ég var frá þjálfinni í ykkur ár þegar ég var framkvæmdastjóri hjá KKi að ég væri orðinn hérna lúin í þessu og væri ekki búin að fylgjast með en það er ekki þannig, maður fylgjast með þessu bara daglega nánast, þetta er svona bara mitt áhuga mál og hérna mín
hérna svona ástríða. Ert svona dálítið svona körfubolta nörd jafnvel, mætti segja það? Já, já, ég náttúrulega horfi mikið á körfubolta og horfi á hann með þeim augum að maður alltaf fylgist með svona já. Því sem verið að gerast í boltanum en það alveg rétt sem að Jón Káu segir og einmitt það sem þú sagði líka, Jón Káu náttúrulega einn af einhver allra bestu leikstjórnendum í sögunni og hérna ég þjálfaði hann eitt tímabil og, í Grindavík, sælla minninga og hérna fékk að kynnast honum og auðvitað kynnast honum auðvitað mjög vel og allt það, frábær leikmaður, engin spurning og svo kemur kalli frá Þór Þólasson Þór Þólasson náttúrulega eitt af þeim liðum sem að kannski þeir og ÍR sem að komu svona hvað svona skemmtilegast á óvart í fyrra var og þeir og Baldur fer annað já þú þurftir ekkert að hugsa um tvisar? Jú, eða þannig lagað, ég hérna mér fannst þetta spennandi, mér fannst hérna margt sem heillaði mig Þorlákshöfn er svona lítið samheldið sveitafélag og kannski minni svolítið á kannski Njarðvík þegar ég var alast upp þegar Njarðvík var talsett minna í sniðum og færri í búar og einhvern veginn allir þekktu alla mm-hmm. þannig að mér fannst það heillandi og þetta fylgdist ég vel með Þór í fyrra og hef gert þetta undanfarin ár, ég þekki þetta mjög vel þá þjálfara sem hafa verið þar Benni, þetta mikill vinur minn og svo Einar Árni þetta og svo Baldur sem að hérna, maður hefur verið að kynnast á síðustu missurum í þessu þannig að hérna og bara líka bara mér fannst gaman fylgjast með því bara hvað þeir voru svona mikill karakter og svona hjarta í liður mm-hmm. en eftir að hafa farið upp yttir og svona kynst fólkinu og sest niður með því og spjalla við það þá hérna það var alveg þannig að við tókum rúnt í Þólasöfnunni ég og frúin og hún fór svo bara svona að keyra meðan ég fór á fundin og ég kom svo bara til bíl eftir klukktíma fund og sagði bara ég seldur ég bara mér líst vel á þetta og það var bara eitthvað það, mér bara leið vel í kringum fólkið og svona en ég var bara mjög hérna áhugasamur þetta en jú þetta svona þurfti maður aðeins að hérna og það bara gekk líka uppvarandi hérna vinnuna mína og vinnum þetta þann dagvinnuna eins og við köllum það já, sem er auðvitað bara svona auðvitað, mín hérna mín vinna og bara verið henni undanfarin ár og hérna og þetta gat allt gengið saman og hef ákveðnum skildum að gegna þar og svona þannig að hérna það bara gekk allt saman hérna vel upp og það voru í rauninni það bara forsendur fyrir því ég gæti gert þetta og gert þetta svo mannsamlega já og hvað en heldur Þór þannig sé sama kjarna og í fyrra er þetta sama upplegg þrír útlendingar bara aftur já, núna já, það er í rauninni bara nákvæmlega það sama og hérna engir heima engir íslendingar farnir og engir komnir eða hvað eða nei, nema náttúrulega bara auðvitað leikmenn sem eru kannski að láta meira ljósið skína núna sem eru úr yngri flokkum félagsins það eru nokkrir mjög efnilegi leikmenn og hérna hafa fengið nú þegar að spila talsvett í æfingaleikjum og æfingamótum og hafa staðið sér bara mjög vel Ok, og hvernig hefur undirbúningur gengið? Hann hefur gengið bara prýðilega leikmenn hafa verið mjög duglegir að æfa í sumar og hérna bara ágætis stand á mönnum þannig og síðan náttúrulega þetta bara við svona erum að reyna að byggja á svona þessum anda sem hefur verið í liðinu það er auðvitað mjög gaman að segja frá því að hérna, 75% af þessum hópi eru bara uppaldir heimamenn það bara er alltaf skemmtilega já, ég meina það, sko, ég hef ekkert á móti því að hérna en þeir, sko, við erum við þrjáhælenda leikmenn og mér finnst bara þið besta mál hef verið þeirra skoðuna lengi að við höfum ekkit, okkur ekki stækt á því að vera að banna bosma leikmenn og ef að lið þurfa á því að halda þá bara gera þau það og það er ekkit að því og ég mun taka þátt í þeirri baráttu eins og allir aðrir en það er bara mjög jákvætt að ég ekki stærra bæjarfélagi skulu vera svona margir heimamenn það er algjörlega frábært og er að koma upp ungir og efni leikmenn þannig að hérna en það var alveg ljóst að við gátum ekki haldið öllum erlendu leikmennunum Jakob Brodning var náttúrulega þegar farinn mm-hmm. Það hefði velið haldið honum, hann var gríðarlega góður mjög góður leikmaður og hérna og jú, engin spurning en það líka, og það var ekkit það að ræða ég meina hann var bara farinn áður en ég var ráðinn og þá var Baldur búin að stela honum tók hann með sér börluða drengurinn já, en hérna og síðan var þetta var ofur áhersla lögð á að hérna
ráða Nick Tomsic en því miður þá bara gekk það ekki eftir þannig að við Stjarnan hefur yfirbúið Nýja það snerist ekkert það voru bara önnur lið erlendis frá sem að þannig að við vorum bara langt frá því að geta ráðið hann bara fram eftir öllu sumri ja. Og hérna bara áttum ekki möguleika Þannig að þú hefur þá þurft að setja eftir fram á tölvun og fara að skoða Já, við hérna fórum í það og hérna Við erum bara mjög ánægð með þá leikmenn sem við erum komin með í dag. Við þurftum reyndar að gera eina breytingu. Það komir ekki óvart. Ég sá æfingaleikinn hjá þér á móti Njarvíkinn í Njarvík og fyrsta sem ég hugsaði, nú held ég að Friki sínum farin að googla í huganum. Nei, hún var kannski ekki byrjaði þá en hérna komu bara svona nokkur atvik sem að hérna, hann var búin eitthvað að kveinka sér líki hnénu og svona og var eitthvað lítill í sér og hann var bara ekki tilbúin í þetta Þú ert nú eldri en tvær vetur í þessum kana útlendingabransa við það ekki? Jú, maður er búin að vera lengi í þessu maður er búin að vera í þessu síðan 1990 og hérna ég... Það var í jafnvel bara gæti verið annað sýrbarspjall bara sögur af útlendingum í gegnum Já en þú veist, ég segi það bara kynruða löst ég meina, það engin töfra lausn að finna ameríska leikmenn, mér finnst alltaf svolítið svona hjákollegt þegar að koma ykkur í snillingar og telja sig hérna að vera með lausnina og kunna allt saman betur en aðri sko en það er bara þannig, þetta er ákveðið lottó og Já, það er alltaf þannig og hérna, og ég viðurkenni það alveg, ég hef átt þátt í að koma með nokkra ansi mikla fugla hingað og hérna skröldlega karakter en ég get líka sagt með góru sami sko ég hef átt þátti að koma með nokkra af þeim allra bestu Já. líka þannig að hérna þannig. En það fyrsti útráttur gekk ekki upp hjá þér en hvernig gekk annar Ertu komið með kanal nr. 2 þá? Já og bara lítur bara mjög vel út þannig að við erum bara í fínum málum eins og ég segi Króatinn sem fengur mjög góður í rauninni bara betri en ég held, ég vissi að hann væri góður en það taldi mig vita að hann væri góður eins langt og þannig er, en hann er eiginlega bara betri heldur en ég átti von á og hvaða stöðu spilar hann? hann er svona, hvað ég var að segja fjölhæfur framvörður, hann getur spilað aðeins úti og aðeins inni og svona stillið að hverju er inni en nýja hérna Tomsikin hvað hann kemur sá? Hann er frá Slóvakíu og hérna og bara flottur líka? Já, hann er bara fyrst og fremst leikstjórnandi og margir svona kannski veltaði fyrir sér okkur, það er ekkert hlaupið að því að fá sko evróskan bakvörð sem skora 24-5 stig og er með 7 stóðsetningar það var í rauninni eins og með Tomsic í fyrra, þetta var alltaf mjög sérstakt hann hafði verið að ströggla sjálfur í deildum og undan og til að mynda í Króatíu þar sem hún gekk já, frekar illa, hún gekk reyndar ágætt í skóla í Bandaríkjánum þegar hann var það Þannig að það gæti svona enginn séð það fyrir og hann er með eins og tölur hér í fyrra en það er mjög erfitt að finna evróskan bakvörð sem gerir það sama og Tomsic var í raun að gera fyrir hérna Þór í fyrra sko þannig að en við horfum á þetta kannski þannig að við erum að horfa á þetta þannig að við getum fengið bara góðan og örgan leikstjórnanda þá kannski væri að horfa á það kannski frekar þannig að bandaríska ígildið eru þá kannski svona meira og leikmaður sem væri kannski leita til eins og kannski var gert með Tomsic fyrir að Já, en Kínu Van Rotsholt, hvað varð hann? Er hann múin að jafna sig eftir meiðsli? Ég bara þekki það ekki í rauninni ég, hérna, það var í rauninni bara það var ekki vilji fyrir því að tala við hann aftur Nei. Ég þekki með hann ekki neitt, ég var aldrei að tala við hann Þú hefðir ekki vilja að fá hann til dæmis aftur eða svoleiðis Sko, eins og ég segi ef ég ætti að horfa bara á tölunar frábæra tölur og frábæra leikmaður en það var bara því var ekkit þú veist, fyrir að fara Nei, okay. Það var bara ákvörðin á klubnum að fara aðra leiðir okay. og ég bara var algjörlega bara sammála því en ég var svo sem ekkit að velta þín eitt meira fyrir mér en þú ert komið með þeim mannskap núna og eru Þórsarar bara einfaldlega klárir í slæm Já, við erum að hérna svona loka þeim pakka á þessum tímapunkti eins langt og það nær en eins og staðan er akkurat í dag þá hérna ég vil verða betri heldur við erum í dag og hérna þannig að ég vil að við séum að bæta okkur eftir því sem að líður á veturinn Hvað er opnunarleikurinn? Hver er þið fyrir? Við eigum stjörnuna heima annan föstudag Og hvert er markmiðið? Ég veit, ég þór
við höfum ekki sérst niður til þess að setja eitthvað sérstök markmið en hérna það verður erfitt að toppa tímabilið fyrra væntanlega já það verður það sko Þór var spáð ég man ekki hvað Þór var spáð í fyrra en þeir enduðu í sjötta sæti og lenda á móti Tindastól liður númer 3 í úrslita keppninni og hérna lenda undir 2-0 og allir heldur að þetta væri bara búið en á ævintýralegan og bara óbóstlega svona bara karakter liðsins og svona já hvað maður að segja ákefðinn og í Baldri og félaginu öllu bara leikmannunum að koma tilbaka á ótrúlega nátt og vinna og komast í fjóra úrslit þetta er auðvitað frábæra árangur en hérna en ég veit það ekki það er, ég heyri það svona á mörgum að menn svona líma svolítið á af því að Tom sig er farin að þá verið Þór í fallbaráttu við bara þú ert eldri en tvær vetur eins og að kom fram og veist betur því ætli ekki að vera í einhverju ströggli Nei, stefnan er að spila góðan og árangursríkan körfubolta en þetta verður mjög töff fyrir deildin jöfn og fyrir alla og öll lið já. Því að mér sýnist á öllu að þarna séu bara það eru ansi mörg lið sem eru bara mjög vel mönnuð og ég sé mörg lið sem að eiga eftir að vera reyta stikvert á öðru þannig að þetta verður mjög erfitt og töff mót þannig að það þarf að halda vel á spilunum og einbeitingin þarf að skína og það þarf að vera góður andi og liðin þurfa að spila mjög vel saman til þessi árangri það er þessi alveg ljóst þegar að fara í þessa barátt Þú ert ánægður að vera komin í baráttun aftur og hlakka til vetrarins gerir ég á fyrir Já, ég er bara mjög spenntur og líður mjög vel í Þorlákshöfn og keyrslan er ekkert að trufla mig allavega ekki ennþá og hérna svo sem bara og ég hef aldrei svo sem bílað fyrir mér að keyra þannig en maður hlusta bara á einhverja podcastætti og svo bara á mig eða ekki og svo ég bara með þér og ég pýr bara Jú, ég verð nú að hafa það ánægða og þá talum á þannig að þetta er ekki að snúast úr leikmanna fyrir mér mér sínast nú að Sipasveit snúa bara því því leiðist það nú ekki Þorlákshöfn Ég er náttúrulega aðdeglu sjúkur Nei, elska Láttu menn ekki ljúga þig Nákvæmlega En nei, þetta er bara spennandi vetur framöndan og hérna Já, ég bara, mér líður bara mjög vel en ég gerir mér alveg grein fyrir því þetta verður óbóðslega mikil baráta og mikil áskorun en það er bara skemmtilegt að taka stáð við þetta og hérna og við sjáum bara hvað setur En í lokin verð nú að fá að spurja það, við stöðum með þessa ljótu derflóa ausnum Er komið að því? Hvað eru komið? 53 ár síðan Liverpool var síðast mestarinn? Nei, þetta rennur það saman Er byðin á enda heldur, ég veitur? Sko, ég held að sitt í sér ennþá liðið sem að hérna er líklega sko En hvað með United? Heldur þessu ekki að? Nei Það er búið spil En sko City er ennþá bara besta liði og eru með langbestu En þeir eru gestir Breiddina Er ekki Liverpool besta liði í dag? Já, ég minni á að Liverpool var rétt fyrir áramóti fyrir að held ég 10 stöðum yfir Já, þannig þú ert ekki varna Eru 5 stöðum yfir núna Þú ert ekki varna að æfa Nei Af því þú eru nú búin að segja svo oft að ég sé eldri en tvævetur þá þegar ég að vitna ég það núna að ég sé eldri en tvævetur en hérna En Liverpool á mikinn möguleika er að spila þetta mjög skemmtilega bolta á alltaf en ég held að sitt í síðan þá líklegast Ekki hafa að loka orðin bara Þú ræður Takk fyrir Ljómandi Komann í Sigurbjörn Takk fyrir mig